Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magropya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon. Pagpaklay, ang linderong albay, gabos sila.
Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa loob kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluod po ang gabos sa pagpamiibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga toral na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, ika-26 na Domingo kan ordinaryong panahon. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat dulot kan mga minasunod. Hofano family, Carullo family, Aster Archinue and family, Bueno Mangaliag family. Mga special na intensyon, to pass the Geodetic Engineering Exam 2025, dulot kan mga minasunod, Kay Gonzaga, Mary Rose Escudero, asin Chantel de Bausing. All takers of Geodetic Engineering licensure to pass the exam on September 29 to 30, dulot kan sarong anonymous, for healing and fast recovery of Evelyn Joy, dulot kan Ala asin Atos family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, Rodolfo, dulot kan Espartines family, Ramon, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla and family, Romeo, Federico Sr., Magdalena, Francisco Sr., asin Gracia, All Souls, dulot ni Aster Archinue and family, Stephanie, dulot ni Mr. Ramon Santillan and family, Salvacion, dulot kan Bueno Mangaliag family. Ronel, dulot kan Steves family. Solidad, asin Pedro, dulot ni Mrs. Florentina Desquitado and family. Loreto, asin Zenaida, dulot kan Kadag family. Daryl, dulot ni Brenda B. Bea. Jesus, asin Doris, dulot ni Carla Couture and Yorka family.
Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. This Sunday is called National Seafarers Sunday. Pinapamibita ang mga tugang tang nagtatrabaho sa dagat, sa mga barko. Mga seaman, seawoman, seafarers in general, na daing nakakaatindir nin misa, na harayo sa saindang pamilya, nagaagi nin mga kamunduan, kadipisilan. This Sunday is also called Migrants Sunday. Pinapamibita ang mga kapwa Pilipino na nagduduman abroad and even those local migrants na nag-a-adjust sa dakul na mga bagay, dakul na hinahampang na mga problema. For them, we join them in prayer in this Mass. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ang mga babasahon po ngunya na Domingo, iniimbitaran kita na maging mapagmakulog sa kapwa. In fact, ang ikaduwa pong kolekta sa misang ini, siring kantugon kan sa tung obispo, ipapadara sa Masbate para sa mga tinamaan kan bagyong Opong. Punanta ang Santa Misa sa pagsiyasat kan sa tung mga puso, kung gurano kita nagmamakulog sa kapwa. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pano nin pasalamat sa Dios, awitan tasya kan kamurawayan.
mamibi kita. O Diyos, na nagpapahayag kan sa imong kapangyarihan, urog na sa pagpatawad asin pagkaherak. Dugangan mo sa mo an sa imong grasya. Tanganing danay na nag-aandam sa imong panuga, gibuhon mo kaming makihiras sa mga langit nun na kayamanan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Ipinahayag ni Propeta Amos ang tataramonin kagurangnan sa iyang banwaan. Isinaysay niya ang mga gibong karigsukaninda, asin pinatanidan na an mga ini may hangganan. An kabutanin Diyos, mahahaman asin mayo nin makakaulang sa mga gibong katanosan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Ulay nin kagurangnan, herak man sa indo na namumuhay sa kaginhawaan sa Sion. Herak man sa indo na naghihigda sa magayon na higdaan. Mantang, nagpapakabasog sa pagkakan kan karne, nin mga kordero, saka mga ugbo na baka. Nawiwili ka mong magibo nin mga awit, arog kidabi, dangan tinutugtog nindo iyan sa indong mga arpa. Ginalo na arak an iniinom nindo, asin mamahalo na mga pahamot an ginagamit nindo. Alagad, dain nindo ipinagmumundo an pagkarumpag nin Israel. Kaya, kamo an inot na itatapok, asin dain na kamo magkakapagbagbanggkete, saka makakapagpiesta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Galag ko, mag-omaw sa kagurangnan. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Danay niyang inuutob ang sa iyang mga panuga. Pinapahiling niya nin hustisya sa inaapi. Minatao nin kakanon sa nagagutom. Pinapatalingkas nin kagurangnan ang mga bilanggo. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Asing tinatawan nin pakahiling ang mga buta. Binabangon niya ang mga napadungkal. Namumutan niya ang mga matanos. Ang mga dayuan, sinusurog nin kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Alagad, rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. An kagurangnan, hade sagkod paman. An sa imong Diyos, usyon, magahade sa panahon na daing kasagkuran. Umawon an kagurangnan. Kalag ko mag-umaw sa kagurangnan. Pinatanidan ni San Pablo si Timoteo na maging maimbod sa kabutanin Diyos, mantang nabubuhay pa digdi sa kinaban, tanganing makamtan ang panugang premyo, na iyo ang buhay na daing kasagkoran sa kaibahan ni Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Alagad ika na tawong sa diri ni Diyos, maglikay ka sa gabos na bagay na ini. Hinguwahon mo ang katanosan, kabanalan, pagtubod, pagkamuot, pakatagal asin kahuyoan. Makilaban ka sa marahay na laban nin pagtubod, nganing makamtan mo ang premyo nin buhay na mayong kataposan. Hulita dyan ka inapod ni Diyos, kang ipahayag mo ang sa imong pagtubod sa atubangan nin dakol na saksi. Sa atubang nin Diyos na nagtataon nin buhay sa gabos, saka sa atubang ni Kristo Jesus na nagpahayag kan sa iyang pagtubod sa atubangan ni Poncio Pilato. Pinagbobotan ta ka, utubon mo ang mga tugon sa imo, saka maging maimbod ka sa pagsunod kaiyan, sagkod sa aldaw kan pagbalik ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Sa tamang panahon, iyahayag siya ni Diyos, ang Diyos na banal sa kaiyusanang kagsakop, hade nin mga hade, asin kagurangnan nin mga kagurangnan. Siya sana ang mayong kagadanan, nabubuhay siya sa liwanag na mayo nin si Isayma na makakadolok. Dai pa siya nahiling, dai siya nanggad may hiling nin si Isayman. Siya ang kaumawan asin kapangyarihan na daing kataposan. Amen.
Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga Fariseyo, "Igwa kaidto nin sarong lalaking mayaman, mga mamahalon an gubing niya, masiram an kinakakan arualdaw. May saro man na lalaki na dukha, an ngaran Lazaro. Pano nin lugad an hawak niya. Danay siyang nakatukaw sa may pintuan kan mayaman, nagmamaot na makakakan dawa kan mga rakdag na nahuhulog sa lamesa kan mayaman. Lain pa kaiyan rinaranihan asin dinidilaan kan mga ayam an mga lugad ni Lazaro. Ngunyan, nagadan ang dukha, asin dinarasya kan mga anghel sa kataid ni Abraham. Nagadan man ang mayaman, ilinubong, asin dinara, duman sa Hades, sa impyerno. Hali duman kan siya nasasakitan, nagtangad siya, asin nahiling niya sa harayo si Abraham saka si Lazaro sa kataid kaini. Kaya ang lalaking mayaman nagkurahaw, Amang Abraham, kahiraki man ako. Suguaman si Lazaro na idutdut ang muro niya sa tubig. Tanganing paliputan ang dila ko. Huli ta nasasakitan ako nin makuri sa kalayong ini. Alagad sinabihan siya ni Abraham, Aki ko, girumduma, na kan nabubuhay ka pa sa daga, nakamtan mo na ang gabos na kaginhawahan. Mantang si Lazaro, anas pagtios. Ngunyan, nasa kaginhawahan siya digdi, mantang ika nagtitios. Lain pa kaiyan, igwang hararom na ampas sa pag-ultanan ta, tanganing dai makabalyo dyan, anyaon digdi, asin dai makabalyo digdi, anyaon dyan. Nagsabi an mayaman, kunsiring amang Abraham, nakikimaherak ako sa imo na isubol mo si Lazaro sa harong kan sa kuyang ama. Dahil igwa pa ako dumanin 5 tugang na lalaki. Padumanon mo siya, tanganing patanidan sinda, tatibaad makadigdiman sinda sa lugar na ini nin kasakitan. Alagad sinabihan siya ni Abraham, yaon sa inda si Moises saka ang mga propeta, kaya dapat na magdangog sa inda ang mga tugang mo. Nagsimbag ang mayaman, daipo amang Abraham, alagad kun may sarong mabuhay liwat, hali sa mga gadan na magduman sa inda, mabakli sinda. Sinabihan siya ni Abraham, kun dai sinda magdangog ki Moises asin sa mga propeta, dai man sinda madangog o matubod maski pa may mabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. An ebanghelyo ta, sarong istorya hali sa kagurangnan. Jesus tells us a story and there are only 2 characters. The first character, ang ngaran niya, Lazaro. Sarong tawong dukha. Ang ikaduwang character, may ngaran po siya, Mayo. Dai siya nginaranan. You know, in Scripture, pag nag-aadal kita kan Biblia, pag ang mga gospel writers, igwang important character na dai nginangaranan, ika ang character.
The invitation is for you to put yourself in the shoes of that character without a name. Ang ikaduwang character pong ini, sarong tawong mayaman, na arual daw, masiram an kinakakan, magayon an harong, magayon an mga bado niya, baad kontraktor po ini. O tibaad, aki nin kontraktor, nepo baby, kaya komportable ang buhay niya. Ngunyan, sa katapusan po kan buhay kaining two characters, igwapalan nin eternal outputs, outcomes, ang sa indang ginigibo. Si Lazaro na tawong dukha, nakaabot duman sa langit sa kataid ni Abraham. Pero ang lalaking mayaman, yaon sa impyerno, sa init, sa kalayo, nagtitios. Ano pong kasalan niya? Kasalan ba na mayaman siya? Bako. Lilinawon ta po, puon sa puon, na ang pagiging mayaman, bakong kasalan. Ang kasalan kaining tawong mayaman, iyon na arual daw kan pagkabuhay niyang masiram ang kinakakanya, maray ang pighihigdaan niya, magayon ang mga bado niya, di niya lamang inunat ang sa iyang takyag, tanganing pakakanon si Lazaro na yaon duman sa pintuan. We have a name for this sin. We call this sin of the rich man indifference. Pakiulit daw po. Indifference. This is a sin. Ano pong buot sabihon kan indifference? Pag sinabing indifference, iyo po iniid tong mayo kang direktang ginibong maraot, pero mayo ka din ginibong marhay. Pag nagpupuon kita kan Santa Misa, igwa kitang pamibi. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. And we name two kinds of sin. The sin of commission, starting with C, commission, ang mga kasalan na naginibo ko sa isip, sa tataramon, asin sa gibo. That's the first kind. The second kind of sin is sin of omission without C. Omission, starting with O. Ang sakuyang kapabayaan. Mga bagay na marhay na dapat ginibo ko, pero dai ko ginibo. Halimbawa, may nasa bata na kong tawo na nangangaipo, pero dai ko tinabangan, linampasan ko. Garo ako kabayong may tahob an mata, nagsasagin-sagin akong daing nahihiling sa gilid, dahil habo kong maabala kan ibang tao. Indifference, kapabayaan, kawaran nin pakiaram sa ibang tao, daing pakilabot sa iba, mayong pagmakulog sa kapwa. Kaya nga ni, ang indifference, iyo po ang pigsasabing kabaliktaran kan pagkamuot. Many times when we are asked, what is the opposite of love? Ano pong response ta dyan? Usually we say, hate, hatred, pagkaungis. Pero sabi po kan mga pilosopo asin teologo, it's not hatred. Dahil pag nauungis ka, naiisip mo pa ang tawong habo mo. Hinihiling mo pa siya. You still wish evil or ill upon that person. Maparaot kalugod. Magtios kalugod. Pero dawa arog kakaiyan karaot, naiisip mo siya. Sumasagi pa rin sa isip mo. On the other hand, indifference is that lack or refusal to love. Mayo akong namamatian na maski ano sa imo. No love, no remorse. Day akong pakilabot kung anong mangyari sa imo. Dawa pa madasmag ka o matigbak ka, labot ko. I don't care what happens to you. Dear friends, this is the opposite of love. And according to a saint, Saint Maximilian Kolbe, this is the most poisonous sickness of our times. Ini ang pinakadipisil na hilang kan sa tuyang panahon, ang kawaran nin pakiaram. Arog ka ini kung paano tatratuhon ang ibang tao, lalo na ang mga dukha. You know, Lazarus in this gospel is in fact a representation of the people who are poor and people who are of no use to us. Mga tawong mayong pakinabang. Asin ang mga tawo na siring,
kadaklan na beses, pinapahalat. Pahalaton nin ayuda, bala sinda, kun may ayuda, igwa, kun wara, bala sinda, dahil dukha sinda asin pobre. Sa sosyedad ta, ang dukha pinapahalat sa mga pila, sa ospital, sa mga opisina kan gobyerno, dawa pa nagpun niya ng aga na pila, sagkod maghapon, dangan kung pag-abot niya duman sa inutan, sarado na masabi, sorry po, cut off, balik na lang po kamo. And that's very normal to us. Di lamang kita nakukonsent sa kaiyan na bilog sindang aldaw kakahalat, sa aga na lang po, papabalik-balikon, papahalat-halaton, dahil dukha. In our society, the poor is made to wait. Maghalat ka dahil pobre ka. Sa inot na babasahon, si Propeta Amos, pinapatanidan kita. Pigpapatanidan ang mga tawong nagpapasiram-siram sa nakanbuhay ninda, mantang dai nagmamakulog sa ibang tawo. Uuliton ta, bako pong maraot maging komportable asin mayaman, an kasalan, iyo pag nagiging manhid na kita because we are too comfortable and we don't care about other people. Ay bahala man kamo dyan. Basta ako makaturog ako ngunya na banggidawa nagbabagyo, ta aircon man kami, yaon kami sa second floor. Bala man kamo kung maglangoy-langoy kamo sa baha. Bala man kamo kung day kamong kakanon o kuryente. Bahala man kamo kung day kamong marhay na eskwelahan o ospital. We don't care if you don't have good social services. Pobre kamo. Ang importante kami, komportable. Ang pamilya mi, maugma. Pabaya, daing pakilabot, mayong pagkamuot sa kapwa. Midbid po siguro nindo si Cara David, sarong journalist, igwang sarong podcast kung sa in-interview siya, nag-iistorya siya kan sa iyang experience. Sabi niya sarong aldaw yaon siya sa salog na dadakop sindanin mga sira. Dakulo na mga sira, nagdakop nin kadikit so para sira. Sabi ni Cara, Manong, makuha kita nin mahiwas na lambat, tanganing dakul kitang makuha. Nagngiririt, nag-urulok po sa mga kairiban niyang parasira. Sabi niya, Ma'am, isang isda lang naman ang kailangan ko para mabusog. Bakit po tayo kukuha ng maraming isda? Sabi ni Cara, Kuya, sayang naman, ang daming isda. Hulihin na natin, dala tayo ng malawak na lambat. Hulihin natin ang mga isda. Sabi kan parasira, Ma'am, mabalik na lang kita sa aga. Igwa pa man sira sa aga. Kukuanon ta, kung ano sanaan kaipuhan ta. Igwa pa man sira sa aga. Sabi kan sarong santo, si Saint Basil the Great, ang sobrang tinapay na tago-tago mo, bako yan sa imo, kundi sa tawong nagugutom. Ang bado mo na dai mo nagagamit, asin nakatambak dyan sa imong kabinet, bako yan sa imo. Para yan sa mga tawong nangangaipo na daing babaduon, na disente, asin may dignidad. Ang sapatos mo na nalalapa na dyan sa imong shoe rack, duwa man sa naan bitis mo, pero ang sapatos mo, 20. Di mo naaram kung no arin sinda susulugon. Bako yan sa imo, mantang naluluma dyan, kundi sa tawong naglalakaw na nakabitis. Sabi kan mga santo, anuman daa na sobra-sobrang tinago ta, bako yan sa tuya, kundi sa mga dukha. Anuman daan na kinuata na sobra sa pangangaipo ta, hinabasan ta iyan sa dukha. Anything we keep in excess of our needs, we stole it from the poor. Tanda ko, igwa po akong similar experience kaining istorya ni Cara David. Before I was ordained priest, I was a deacon assigned in Magnito. Masiram an hanit sa Magnito. Duman po para magkaigwa kanin hanit, kaipuhan mong mag-order. Dai po ini nababakal sa saod. Sarong aldaw, sabi ko duman sa parakuan ning hanit, nataputa kaipuhan ming mag-order.
Natatadain na lang kamo magdakop nin dakol na hanit, itinda nindo dyan sa merkado, tanganing pagkaipuhan ni, mabakal kami. Sabi, Reverend, dayman po kami nagkukua, ninlampas sa kaipuhan ni. Nagdadakop lang kami pagkaipuhan. Kung ano lang ang gusto ming kakanon, iyo lang ang kukuanon. Bakong lampas sa pangangaipo. We don't take in excess of our needs. We only take what we need. Aanuhon mo ang bilyon-bilyon na mga kwarta. Piraman sa naan kaipuhan kan sarong tawo to live in one lifetime. Sabi kan sarong statistics, inida ang bilyones na hinabas sa satuyang buwis pag kinumpute mo against the daily wage of an ordinary laborer, dawa po magtrabaho siya ning 4,000 years. Dahil niya pakikitaon ang bilyon-bilyon na ini. How much do you need to live? Gura na po ang kaipuhan kan sarong tawo tanganing mabuhay. Sigurado po akong dahil mo kaipuhan nin 1 billion. You could only need so much. Sabi kan ikaduwang babasahon ta, hali kisan Pablo sa mga hali kisan Pablo ki Timoteo, ang tawo daan na may pagtubod sa Diyos, nahihiro sa pagkamuot, natatanyog na mamuot. Bakong pag namumuot po, kita arog kita kaiyan, we drop everything for our loved ones. Daita sinda pinapahalat arog kan mga dukha. Pagpadaba taan sarong tawo, halimbawa, may hilangan aki mo, o an may kaipuhan si mama mo, si papa mo, ay tabubutasan mo pati ang gabos. Mahidali kang mauli, tanganing tabangan dahil padaba mo. Love moves us. Love allows us to rush to the beloved. Hirak man kan tawong mayaman digdi sa ebanghelyo, dahil nasabutan niya ini, hurina ang gabos. Kita po, may panahon pa kita. Kaya mahinguwa po kita na mag-practice, na ang puso bakong matagas, kundi tataong magmakulog sa ibang tao. Ini po ang assignment tangon yan na si Mana. Assignment para sa satuya gabos. Dai pagpahalaton ang tawong nangangaipo. Ngunya na si Mana, kung may magrani sa imo, nagahagad nin panahon o atensyon o tabang, hingawahon po na makasimbag tulos. O kung dai man makakasimbag tulos, sabihon kun no arim, o darahon siya sa kung sain siya matatabangan. Para sa mga aki po digdi, pag sinugo ni mama o ni papa, simbag tulos. Dahil magsabi, wait. Arog po kayan ang vocabulary kan mga aki niya. Wait. Dahil sibot pa duman sa iyang smartphone. This week, can we say no, wait to our parents or to whoever is asking for help? Sa mga katrabaho ta na naghahagad nin tabang, sabihon ta, ini ang ikakatabang ko. Gabus po ini nagpupuon sa harong. You know, corruption does not begin in Congress. Corruption does not begin in the Senate. It begins in the home. Napuon po ini sa harong kunan aki da inakanood na magkaigwang pagmakulog, matalubo po siya na mayo man pagmakulog. Kaya hating kapatid, kung ano lang ang para sa imo, iyo lang ang sa imo. Tanganing ang tugang mo, makakaon. Pag tinaawan ka nin kwarta, pag sinabi ni mama na iuli mo ang sukli, iuli mo ang sukli. An honesty, nagpupuon po iyan sa harong. Kung may magibong maraot ang aki, may napasa siya na sarong gamit, put importance on admitting the fault dahil mas importante po ang integridad kaysa anuman na napasa. Our indifference could translate into larger sins kung da itababantayan. Kaya sa harong pasana, aki pasana, tutukduan ng magmakulog. Isipon ang ibang tao, dahil magkuanin lampas sa kaipuhan mo. So sa imo sana, yan sanaan sa imo, magmakulog sa kapwa. Dear friends, this is the invitation for us this Sunday
Mantang may oras pa kita sa pagkakataon, da ilugod kita magin arog kan lalaking mayaman, na hurina kan mahiling niya, na igwapalan nin espasyo, hali sa langit, pasiring sa impyerno, na dai niya mababalyo dahil kan arual daw niyang kawaran nin pakiaram. Mamibi kita. Tanganing palumuyon kan Dios an satuyang mga pusong maori. Mga pusong daitat taong magmangno kan kapwa. Kagurang nang tanyugon mo kami pagkomportablihon na kami sa samuyang buhay. Tanyuga kami paghabu mi nang maghiling sa mga mata kan mga nagtitios. Tanyugon mo kami kagurang nan pagdaimi na nahihiling ang kapwang nangangaipo sa palibot mi. Tabangi kami na magkaigwang puso na tattaong magmakulog, pusong namumuot, naglilingkod sa kapwa. Amen. Tindog po kita, simbagunta ining tataramon kan Dios, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios Amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman, huli kan Espiritu Santo ki Virhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa hagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ng pagtubot sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay ni Watin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Magdulog kita sa mahal na Diyos, daraan sa tong pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo sa simbahan, magharubay kan pagmakulog ni Kristo sa mga dukha, sa saindang paghigos para sa matanos na sosyedad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga sinusugutan na magpauripon sa yaman, asin seguridad, makatalastas na ang spiritual na kawaran, in kahulugan, hali sa daipaghiras sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing kita gabos mag-ako kan biyaya nin pagpatawad, asin pagmakulog, pagkamatinao, asin pagsabot sa mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghelang sa satuyang komunidad, pakusugon ka na mamumuto na presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan, makisumaro sa katuninungan, asin kaugmahan kang kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibi taan sa tuyang mga seafarer, asin mga migrante. Tanganing sa mga kadipisilan ninda, rangahon sinda kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Today is also the feast of Saint Lorenzo Ruiz de Manila, the first Filipino saint. San Lorenzo was a catechist who was martyred in Japan. Ipamibitaan sa tuyang mga katekista na nagtutukdo sa satuyang mga aki nin marhay na pag-uugali asin katolikong pagtubod. Mamibi kita. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, tabangi kami na magkaigwang pagmakulog sa samuyang kapwa. Tukdui kami, tanganing an samuyang puso, da imagin matagas sa kasalan.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Today is Tada Sunday. Kung darapo nindo an sa indong tada canisters, pakidarapo digdi sa inotan. Salamat po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong sakripisyo, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na mahihirakon, warasan samo na ining samong pagdulot, maako mo. Asin huli ka iyan, mabuksan para sa mo ang burabod nin gabos na bendisyon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa birhen. Siya na nagtios sa krus, nagtalingkas sa mo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon niya hali sa mga gadan, nagtao sa mo nin buhay na daing kasagkoran. Kaya, kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kadakulaan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu,
tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Peñafrancia, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Lorenzo Ruiz de Manila, asinan gabos na santos na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa Diyos Ama, natawan kita nin tinapay para sa rualdaw, sapat para sa aldaw sa nang ini.
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, hasin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, hasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yeso Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. tanganing da ikitamagin mga Kristiyanong daing pakilabot, magpatinaraohan po kitanin katuninongan. Mga tugang uya si Yeso Kristo na nagmakulog sa to, kaya nagdusay kan buhay sa krus. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo.
Amen. Maluhod po ang gabos para sa pamibi, para sa pangataman, kanli na lang. O Diyos, nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo nin gabos na uyas sa mo, asin nin gabos sa kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-umaw asin pagsamba sa imong kamurawayan.
Sa kapinunan, iwinaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang, pinangyari mo sa indaan kausayan asin karahayan, asin sa tao, pinaghiras mo ang katungdanin pangangataman asin pamamahala. Patawad kami sa mga sala ming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan sa asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin katigayunan nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang, pusong malinig lalangasako o Diyos, sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunon mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala, asin nabako kami Diyos, kundi kasana wara ng iba. Niigalang mi ang samong kapwa, kasaro nin gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan, gibuha kaming maging mga tagahasok, tagaprotihir asin mga borabod, na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang, hinbuhay na magsusupay sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Francisco de Assis, Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, ining langit nun na misteryo, lugod magin para sa mo, bulong, nin hawak asin kalag. Tanganing makisumaro kami sa iyang pasyon sa pagpahayag kan sa iyang pagkagadan, asin magin mga tagapagmana kan sa iyang kamurawayan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw Tukaw po. po para sa mga nagkapirang paisi. Let us apply what we learned from the gospel. Ang second collection po ngunya na Domingo, ipapadarata po sa mga nasalanta kan bagyong Opong sa Masbate. Thank you po for your generosity. Anilipon yato sa mga misa kay nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 47,529 pesos and 40 centavos. Ang naambang yato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,185 pesos and 65 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,794 pesos and 55 centavos para po ini sa Bicol Priests Security System or BPSS. Ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese nin Legazpi magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10, alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center or LC3 and proceeds kanasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese nin Legazpi. Sa maawat po magbakal nin ticket, available po ini sa opisina. Pinapaisiman po na sina Reverendo Mark Joseph Abinal Calbelo, Reverendo Jomar Calbanas, asin Reverendo Lola Oliver Jr. o ordinahan bilang padi sa Oktubre 28, alas 8 sa pagkaaga sa San Gregorio Magno Cathedral. Kung may aram po kamong kaulangan manungod sa indang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Maawat niman po pasalamatan ang mga nagdonate kan nakaaging simana. Duwang anonymous na tig 1,000 pesos, anonymous 900 pesos, duwang anonymous na tig 500 pesos, SAB 5,000 pesos, Austin Family 1,000 pesos, asin sarong devotee 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa donasyon po nindo sa satuyang second collection. Parte po ini kan satuyang tada o tanganing ang dukha at tamanon na iyo po ang flagship project, anti-poverty project kan satuyang diocese. And for this month, we are allocating it para sa tung mga tugang na Masbateño. Salamat po sa mga naglingkod sa misang ini. Thank you also to our online community who joined us on the live stream. Lugod sa pagtapos kan bulan na ini sa paglaogta sa Oktubre, maging makahulugan, mabinungaan sa tuyang pagrani sa mahal na Diyos. Kindly rise now.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Lorenzo Ruiz de Manila, bendisyonan kamo asinan sa indong mga harong, sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw na may pagmakulog sa kapwa. Salamat sa Diyos.